Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Posachedwa apa tikhale tikulankhula ndi Dr. Jane Mayemu Ansa angodikira kuti abambo atsike galimoto pano. Mai Mere Navicha ndi almost the face of DPP. Mai Navicha chimwemwe chanu nchotani? Tirokondwa kwambiri, Mulungu amamva, Mulungu amayankha, Mulungu ndokhulupirika, zachitika, zatheka, boma lafika. Tirokondwa kwambiri. Kuina kumene kukutanthauza chani kwa otsatirana? Kukutanthauza kunena kuti makamaka osati otsatira okha koma kwa Malawi onse. Kunena kuti Malawi abwerera kutsogoleri. Tikhale tikulankhula ndi Jane Ansa posachedwa pano pa Kanema wa Times. Zithunzi zimenezo za kufika kwa Dr. Jane Mayemu Ansa. Olemekezeka Madam Vice President elect, chimwemwe chanu nchotani kuti tsiku limene lilafika tsopano? I am so happy. I am humbled for the faithfulness of God that this day has come. Thank you very much. We wish you well. Thank you. Amenewo ndi Vice President elect kuti akuyamika Mulungu, amanena mchingerezi akuyamika Mulungu kuti tsiku la lero lafika, ndipo akunena kuti kumeneku ndikukhulupirika kwa Mulungu. Bambo Ben Phiri fikanso pano. Kodi inu ndiye munatsogoza Vice President pano kuti afike? Iya nangopezeka nawo. Maso achemwali anu arosa. Mwachenatu Kwambiri. Pajanso awinanso. Nkhani yake ndiyo mweyo. Ndayimbi? Kwa basi. Kumangochi. Kwa basi, Mangochi Central. Chimwemwe chanu nchotani arosa ndilisi? Chimwenje chathu chosasimba. Chimwemwe nanga chimwenjeso ndilisi? Chimwemwe inu sisi benezo nanga tungonjenjemeraso apa ndi chimwemwe chomwecho. Chosasimba. Unalulendo otani kuti titafike pano? Unalulendo silingane ndo ovuta ifwa tinapanga kampeni monga mukuziwa. Andi kampeni yathu inali yosavuta. Anthu angobwerera ku ulamuliro wa DPP ndipo. DPP kachikena ikhala yosiyana bwanji ndi mbuyo? Ikhala yosiyana koma sisiyana kwenikweni. Pamene tiyasiyane ndoti pano ndeti kupangano zinthu zamphamvu kuti dziko lino lisinthe kwambiri. Cholinga chathu ndi chimenecho. Ben Phiri anthu amati ndinu field marshal. Dzina limene ndabwera bwanji? Ndikukhulupirira kuti anthuwo zilipo zimene amadziwa, zimene sindiziona. Inu amphulupulu? Mphulupulu zona ngasi zimachitika nthawi zina chifukwa cha chifukwa. Ande chifukwa masankho atangotsala pang'ono kulengeza akuti amakufunafuna ndeni kuti apalamula chani? Amasaka nangasi zomwezo zomati field marshal zangoona ngati tiyemweyo. Koma iya Mulungu anatiteteza ndapulumuka ndi uyu tili mmoyo. Chimwemwe chanu ndichotani mamawo? Ndinokondwa kwambiri. Kukondwa kwanga manga chifukwa cha Malawi amene amavutika. Malawi wa kunsanje, Malawi wa kuchitipa amene chikhumbo chake chinali choti zinthu zisinthe. Ndinokondwa kunena kuti Malawi ameneyo lero change chimene achifuna cho wachipeza. Ndathokoza kwambiri, tikufuna ni mama wabwino ameneyo amayi Rosa Mbilizi komanso Ben Phiri pano tindi Vice President achipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto. Monire dada yebo imenye chitumbuka mazada koma ndalongosola bwino molongosola bwino Monire yewo. Okay, chabwino muliuli mupitirize umapitiriza kuti muliuli ndi makola kwa limwe chabwino mwayenda bwanji kuchokera kumpoto? Ife taenda bwino kwambiri. Anthu okondwa, anthu achimwemwe, wankaka tikuma ndani apa timu wankaka ndape tikufuna tipe pano. You were so optimistic kuti DPP ikoza kuwina. What happened? DPP is a system. It's a system. DPP is a system. DPP is the mighty Democratic Party, the party that everyone loves. Timafuna kuti let's have this picture. Agangata Vice President wa chigawo chapa kati, komanso Bright Nsaka Vice President wa chigawo chaku Mawa. Palakula kwambiri. Makanga na chipani cha. Makanga? Yes. Nditu. Chimwemwe chanu nchotani? Ife ndosangala kwambiri kuti chipani cha DPP chapambana, Professor Arthur Peter Mutharika wapambana, koma sikuti ndife tukaya Amalawi kwambiri ndi amene ali ndi chisangalalo kuti chipani cha DPP makamaka Professor Arthur Peter Mutharika wabweraso mboma akonze zinthu ziko lilikhalenso bwino. Ajabi
mwalankhula zambiri ngati chipani sukulu ya ulere chiyani zitheka kwambiri. Profesa Peter Mutharika ndi president yekhayo amati akanena zinthu amachita. Ndifuna ndasimikizira Malawi kuti kali konse kamene tinanena kuti tipanga DPP yakungana kali konse kamene tauza Malawi kuti tipanga kapanga ndithu sukulu ya ulere ma 5 billion devolution ma 5 billion kuma constituency komanso nkhanza forex mafuta akazikisa kuti zonse chatipanga why tinako kuthekera anthu mukuona apawa si anthu amba yaye zachuma zitheka ucheni uyu sugar wakwera mafuta akwera chifukwa chake bana watu atisankha akuziwa kuti mafuta pili takonse andakonzeka amalawi aso akuziwa kuti dzitsika kwambiri chifukwa babu yatu iye engineer professor Arthur Peter Mutharika ndimafuna ndifunso ili nonsenu apa muli mmabero zitha bwanji nonse apa muli mmabero nthumba mwina zoona kapena nzaboza ineyo ndilibe bero inu mulibe zimatheka kukhala opanda bero koma wali bero bero inayo iyi ambiri kaya ite ndiyetsopano zitha bwanji zinthuzi muyankhe funso limene ineyo munthu akayimbidwa mlandu sikuti ndi olakwa yet paka khoti limugamule kuti ndi olakwa ndiye inu bwana mukhoza kumangidwa mawa ine ngati woziwa malamulo nsakuchite ni condemn until finally the evidence has been given to prove you wrong. Ndiye the fact kuti munthu watekedwa kumlandu amupanga accuse kanthu does not mean kuti munthu yo ndi olakwa. Inu maona anthu ambirimbiri akuimbidwa mlandu ndi kupangidwa acquit. So tisamakhale ndi phuma londa kuti poti amanga ndi olakwa ayi ndithu munthu amamangidwa politibulo yonse uje mabero ntu politibulo yonse aje itiyo oza libelero awali mbero bali jadi awali mbero ine waiwala kuti mabero ena atu eni bazana chosedwa atu paja wala nacho ayo ndi matsalanja koma on a very serious note zinthu zizikonzeka ndziko muno zinthu zizikonzeka monga nanena chipani cha DPP chili ndi anyamata asikana anzeru zokuya kwambiri sitingalembe manifesto tu za kuti sitikwaniritsa fanda mwanoka manena kuti political pai komanso supported by able technocrats we are going to deliver on what we had promised Malawians. Brian, do you know kuti kuyambira siku loyamba limene Professor Arthur Peter Mutharika anakhala papando kuzafika tsiku lomaliza 2020 kunalibe queue olo tsiku limodzi la mafuta nzotheka zinachitika. Brian mwina waona kale kuti tikunena panopa dola ikusika yachoka pa almost 5,000 tikuna panopa 3.6 tikunena pano rand yomwe yachoka pa 260 ikufika pafupi 200 titenge chimanga chinali pa 85 panopa chili pa 50 anthu akuziwa kale kuti chipani chikubwerachi zonse zitheka. Achinyamata mukwauza chani inu ndinu vice president wa Chinyamata zopentana zizipitirira zopentana zizikapitirire komanso nanga it's a part of a game because kupente kuja mutama amakhayo ojirosankha ora apente ndi zopitirira nanga simasanga santhu bezija you know anthu amasangana nazo kulemba ndithu part of entertainment excitement yathandizira VP yanga maka nkhani ndi ya skills education ma community college achapitirire palibe dziko limene palibe dziko lomwe lingatukuke opanda maphunziro. Ndiye ifeyo achipani cha DPP tikunena kuti tilimbikitse achinyamata akhale ndi skilled education komanso school ya ulere ija imene chayo ndi key. Malawi atukuka chifukwa cha maphunziro a ulere. No, nice suit Achipungu. Very beautiful suit. Anthu ambiri akutero. Amene tsopano mchithunzimo president wa dziko la Mozambique kufika pano pa Kamuzu Stadium. President wa Mozambique ndi amenewo kufika pano pa
Kamuzu Stadium. Alendo olemekezeka ayamba tsopano kufika kuchokera mabandera osiyana-siyana. Francis Mphepo ndi administrative secretary wa chipani cha DPP. Ndinokondwa bwanji. Koma kuti masuti amene wanali kuti masuti amene. Masuti wana madigla tsiku lero lino. Aziba moto makocheza masuti. Tatulusa amene samatuluka. Chimwe choka basi. Abulemekezeka. I want to chimwe nyangu chota. Choza saya. Sini maganja kuti tsiku lero libera koma mbuti ambuye kuti tsiku labera. Ndipo sakala kwambiri kuti tachoka ndithu mavuto kupita kusogoloko ndi hope yathu. Ndathokoza kwambiri. Tinasira panjira amayi makamba za ulamuliro wa APM pankhani za azimayi muyang'ane ukakuonera. APM amayika umoyo wa amayi patsogolo kwambiri. Monga mukudziwa mu zaka 5 mavuto amene yapsinja dziko lino anapsinja kwambiri amayi. Ndikamba zifukwa chani? Chakudya ndi chimene chimampanga mayi kusunga khomo, koma zinafika poti ana kudya phala lopanda shuga, penanso phala kusowa. Zimayi sangakhale opanda sopo, zinafika kuti sopo wakwera mtengo kwambiri. Zimayi sangakhale opanda chisamaliro cha pakhomo. Choncho mfundo za APM nthawi zonse ngakhale kumbuyoko pamene anali president, mfundo zake nthawi zonse zimayang'ana pa umoyo wa amayi, kuonetsetsa kuti amayi akhale ndi chakudya, amayi akhale ndi thandizo la kuchipatala, amayi akhale ndi ndalama yawo yotumikira mabanja awo, azipanga mabizinesi, azimayi kuyambira kumudzi mpaka na amaofesi. APM amaganizira. Tathokoza kwambiri. Mchithunzi mwanumo Prime Minister wa dziko la Tanzania kufika pano pa Kamuzu Stadium. Prime Minister wa dziko la Tanzania ndi amene akufika pano pa Kamuzu Stadium ndi President Alef ambuye Prophet David Mbewe. Mudapanga chisankho chophatikizana ndi DPP. How difficult was that decision? It wasn't so difficult kwa ineyo kwambiri chifanana kuti ngani ndionena kuti siti kunena kuti atsogoleleni ndani koma timafuna kuti Malawi tipulumutsa bwanji pa nyengo imene Malawi nthawi imeneyo idalire. Chifukwa tinangofuna kuti tisasogoza aliyense kudzikonda koma tipulumutse Malawi pa nyengo imene inalipo. Munagwirizana chani? Tinagwirizana tilanditse Malawi. Andi Malawi imene inalili kuvuta kwa chuma. Mpando. Yeah. Mpando ndikulanditsa Malawi. Choyambirira tilanditse Malawi. Za mpando zinaibe ntchito ofua tameja Malawi aliyense, no fuel, no zakudya, no forex. Timene tingolanditsa Malawi imene alili pa situation manager osayang'ana za mpando. You were very vocal mpaka maulaliki. Munadana nayo kwambiri MCP. Kwambiri ni madana ifanana kuti idalonjeza za bodzi si machita anthu amavutika and the MCPC mamva, so I was so vocal indeed chifanya kuti pamavuta kuti anthu aja kuti amve zimene Malawi akudandaula ndithuti. Yes. Ndiye chiyembekezero chanu nchotani ndi boma la DPP? Boma la DPP kusogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika. I'm telling you kuti Malawi ndi chiyembekezo chikulu chonena kuti Malawi akhala bwino kwambiri. Ndipo ndi president amene pomubwezeretsa kawiri ndiye anachita bwino kwambiri. Sonza kuti tindi chiyembekezo chikulu ndipo ndikudziwa kuti utsogoleri wa Professor Arthur Mutharika Malawi asinthika kwambiri. Tibwereranso mbuyo muja mwa zinthu zabwino kwambiri. Ndiye mwati simunagwirizane za mipando? Iya mipando yayi tilanditse Malawi kaye. Moti unduna saku gairani? Iya tilanditse kaye Malawi. Apate tilanditse kaye Malawi. Mwalanditsa? Ayi apata landitse. Ndiye tione kuti kachoka polanditsa apa. Kodi kutsogolo kuti mungwirizano munali chani mungwirizano? Ya mungwirizano munali tilanditse Malawi. Mungwirizano munali chani a prophet? Munagwirizano kuti Malawi tichotse tipule pa mavuto basi. Aitathokoza kwambiri. Mzanga Chisomo Chihana Wanda Msisa ali ndi munthu wankulu kwambiri. Nyama zikulu za DPP. Aurana anagwira munthu utu. Abwere apa ticheze nawo. Aurana anagwira munthu. Wabala mulatu. Odi ajomo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.